vinaka ka rauta na kena kaukauwa. Bounty 10, buli mai na rum naba dua ka taleitaki vakalevu. Award. Bounty Strong, e veiwaki vinaka na rama kei na koula, ka tawani vakamatau me baleti iko. Gauna o lave kina, nanuma vinaka me perfect 10, kerea ga na 10 Bounty Strong. Bounty Strong, premium Fiji rum and cola. Enjoy responsibly. Veisureti na noda tokona na Team Howick Smith Thousand Paws Walk. Qo ki vei keda na vakakuli se noda pet. Ena vakayacori tiko ni Siga Tabu ena 9 na kaloko ena Albert Park i Suva. Na vakayacori na taubale ena 9 na kaloko, ni bera ni ra vakaraitaki vukivuki se doggy fashionist ni sivi na 10 ena 15 na miniti. Ena vica na ivatavata ena veisisivitaki me vaka na best costume, most handsome kei na golden oldie. Tiko na icocovi e vakarautaki. Register rawa ena SPCA mo rawa ni vakaitavi ena sasaga yaga oqo. SPCA Fiji, 70 years of pawsome. Fiji Link Hot Seat 72 hour sale is now on. Vuka mai Nadi ki Suva ena 75 na dola dua na vuka. Se mai Suva ki Labasa ena 85 na dola dua na vuka. Ka rawa ni o saravi Kadavu, Savusavu kei Taveuni. Kusa, ni vakaiyalayala ga, cava na lutu sobu ena vakarau buka oqo. Sa rawa ni o qiri ena 9103599 se 7764444 ena kena itukutuku matata. Se book ena fijilink.com. Tiko na ka e lavaki. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Vinaka turaga kei na marama na Botiboti ena bogi kei iko, veitokoni vinaka tiko kina o Bakers Fresh na dua na ivoli taleitaki tiko, voli naba dua oqo na i Punjas. E nanumi tiko na Punjas me nanumi keda saka tiko na noda Botiboti ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. Ei, sa vakabula tu vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi ni siga Vakaraubuka edaidai. O, Vakaraubuka tu, matai tu ni macawa. Se na matai tu ni vitu na siga sa mai cava ena vuku ni veiqaravi ena vula o Noveba qo, e. Sa totolo sara tiko na siga vei keda, ia, sa totolo vata tale tiko ga na veiqaravi sa da qaravi tavi tiko kina. Ena yakavi, sa kidavaki kemuni tale tu ena Botiboti, ke ko vakarorogo tiko mai na nomu retio mai vale. Nanuma ke tiko tale ga na nomu talevoni, e vutucoqa tiko vua na data. O rawa mada ga ni o sikova mai na neitou drau ni veiyavu ni Viti FM. Ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na aua ni veiqaravi qo. Vuka tiko dua na helicopter ena siga levu qo. Qai takosova yani vaya na vanua vei keitou. Rau sa veitalanoa sara, e dua na gone ni Nakelo e vasu vei keitou e tiko qo. Kalasi walu. Rau sa veitalanoa sara rau, i Semesa. Raica na waqa vukavuka tu qo i cake, oqo ko na mataqali helicopter ko dau kauta tiko e so na vaka toka na lawa, e. Dau kau kina na veiyaya, kevaka ra vakadidike mai na ka ni matanitu, ra dau kauta tiko. Sa vaqo ko, i Semesa. Raica na waqa vuka na helicopter qo, vuka tu qo i cake qo. E cava, e cava, tukuna o Pita. Tukuna o koya, raica na helicopter qo, io. Ko na qai sara tu la qo lai bubur. Warai qo ni warai lai bubur helicopter. Tukuna, raica dua na lawa ni, vaka na lawa ni moci bu tiko vei koya. Ena Lamai Galovo, Lamai na vanua iko vakarorogo tiko kina. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sa vinaka turaga kei na marama na bisikete kamikamica na Bakers Fresh. E veitokoni vei keda ena yakavi ni siga Vakaraubuka oqo. O, dou qai Vakaraubuka, a ga sa matata tu ga vei keda ni vaka ga da yaco yani vaqo loma ni vale, qai vaka eda cata na tiko loma ni vale ni sa kaci tiko mo tavale, kaci tiko mo momo. E, tou mai ro mada na taga, e. Ia, dua na gone ni loma e vuli ena koronivuli na Ratu Sukuna. Qai ira kece na gone vuli vata kei koya, era gone ni Viti taucoko, qai ra tagane taucoko. Ia na gone oqo, na gone ni loma oqo, vaka me matata toka so na vosa vakaViti, vakalailai ga, e. Gone ni loma ni Savusavu. Tukuni sara vei koya dua na siga, tukuni sara o qasenivuli vei ira, ni mataka, ni vulica mai vakavinaka na nomuni wiliwili vakaviti. Ni mataka keda na mai wiliwili tiko vakaviti. Na tarogi yani vei kemuni na wiliwili vakaviti, o ni na qai sauma mai. Na kena, vaka me dua toka na vakaraitaki qo. 10 na vuaka sa dua na rara, tukuna o qasenivuli vei ira. Ra sa cram-taka sara ga o ira, ra sa laki vulica mai na nodra vosa vakaviti ena lesoni na Fijian qo. Ni mataka, ko na gone qo na qai ga mai koya mai dabe sara tu la vakawelewele. Sa tukuna sara mai o qasenivuli vei ira. Okay, sa na tekivutaki na noda lesoni na Fijian, Malakai. E 10 na vuaka, sa tukuna sara mai o Malakai. I saka, e 10 na vuaka, sa dua na rara. Sa vakasuasua vei Malakai, vakasuasua vei Malakai. Oti ga, o qasenivuli qo ni dolava mada ga na yaloka ni matana era rere ra gonevuli. Ena kaukauwa ni sa taqaya tokotoko o koya na gone ni loma ni Savusavu qo. Se na taro cava ena vuka mai vua. I Pita, e 10 na niu, sa tukuna sara mai o Pita. I kemuni na turaga qasenivuli, e 10 saka na niu, e dua saka na iqali. Oti ga qo sa vuki sara ga vei koya na gone ni loma qo. I Smith, na 10 na niu ga ya, 10 ga na niu ko ta qai taroga oti ga ya, ia vei iko, ni 10 na niu e cava? Sa vuka na yalo i koya na gone ni loma qo. Ni sa waqaca mai o qasenivuli na matana. 10 na niu. A tukuna o koya, in the market, maybe $2 or $3. Warabasa. 10 na niu, Smith. Tukuna o koya, maybe in the market, $2 or $3. Ni bula, ni bula na wekaqu mai Savusavu, Vanua Levu. VTFM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Sa vinaka, sa vakabula tu mada ga ni vei kemuni kece sara sa yaco tiko mai ena yakavi edaidai na Botiboti, ena bogi kei ko veitokoni kina na kabani vinaka o Punjas, marautaka tu na ika-90 ni yabaki ni nona veiqaravi ena noda vanua. Bula vinaka Kaci Gameni, sere qori qai vata ga vei keitou na ilala, yadra bogi tiko. Master Cove mai, isa, dou bula vinaka vakarorogo tiko mai Master Cove ena yakavi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara. Yadra bogi tiko Master Cove. Waisia Onisimo Aminio, vakabibi ga vei koya na, isa, Miles Nute, bula vinaka, bula vinaka turaga, marautaki tiko na veiqaravi ena yakavi edaidai, vinaka vakalevu. Vinaka na Isireli, bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani, Black Water, sa donu vinaka mai Queensland qo. Mera sere qori qai vata ga vei iratou na gunu yaqona tiko qo i Korowiri, Labasa. O Pau, o Lowata, o Miri, o Mae kei Meliki, veinanumi tiko ga yani qo, o Rajini Talatala, ni tabacakacaka o Qoibau, sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa, bula vinaka, ni Anasi Ratauvata, mai na vanua levu o Igiladi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Bula sia, bula sia, Sulu Ganake, bula vinaka, na yakavi vinaka ni siga Vakaraubuka edaidai. Onisivoro Rarivi, bula re, bula re. Dua na qase mai vei keitou lewena na mataivalu. Na gauna sa lai lewena kina o koya na mataivalu, qai dua na siga qai sa ra qai toka lai loma. Qai sivi e dua na bogi ga vei koya na gunu yaqona, sa qai sivi vei koya na yaqona, sa mataka mai sa tukuna vei koya, iko lai yadra, sa vaka e tukuna o koya, sa vaka e cavu, e, ni sivia tiko vua na yaqona, keda kila vinaka, ni sivia keda na yaqona, siga tarava vaka eda via gogo toka vakalailai. Tukuna vei koya sa iko sa na lai yadrava na tawa ko qara i wasawasa. Mo na solia tiko mai na veiwaqa kece era pasi tiko mai wasawasa. Iko mo na raica tiko ira vanua bakadodo rairai. Tukuna tiko mai na waqa cava soti era pasi tiko na kena gauna. Sa ratou na tiko mai va na tawa levu mai na keba, ratou na waraka tiko na nomu solia tiko yani na pasi. Tukuna o koya, ia sa donu. Mataka lailai a sivia tu vua na yaqona ya sa laki yadra o kemudrau. Tukuna o koya sa toka vaqo ratou na vualiku e a na vanua. Na tokalau e a na muana tiko ga i wai. Sa ratou wawa tiko ratou qo sa matai sara ni tukutuku sa soli, matai ni ripote. I kemudou na turaga dou tiko mai va na vanua ni veiqaravi, mai, sa tukuna sara o koya na vanua ni veiqaravi. E dua na waqa e gole tiko mai qo. O koya vaka me gole tiko ina vuira. Sa ratou vakarorogo tiko ratou na ya. Sa, kemudou. Ko na waqa qo sa tiko, voleka mai matasawa. I Eparama, raica mada vakavinaka na waqa qori. E gole tiko e vei? Tukuna o koya, e au raica tiko na waqa, kemudou warai ni raica tiko na waqa. Na waqa qo, e gole tiko mai ina vuira. Sa donu, solia tale mada mai dua na itukutuku, dua na gauna lekaleka mai qo. Sa bai dua tale na gauna lekaleka mai qo, sa bai solia tale o koya na itukutuku. I kemudou na turaga dou veiqaravi tiko mai na tawa, mai na HQ, na waqa qo sa voleka tiko, e 20 ga na kilomita ina vualiku. Sa tukuna sara ga o ratou, ko na waqa qo ka dei sa kaba tiko e matasawa. I Eparama, raica mada vakavinaka na waqa qori. Na waqa qori, vaka e soli cala tiko mai na vanua, na kaba se cava e qai tiko kina, e soli cala tiko mai. Sa kena katolu ni nona soli tukutuku mai Eparama. Eparama, solia mada mai na tukutuku, sa vavia o koya na waqa qo iko tukuna tiko ya. Tukuna tale o Eparama, i kemudou na turaga, o koya na waqa qo sa 5 sara tu ga na kilomita ina vualiku. Sa tukuna mai o koya na kovula. Ei, o iko mataqali cakacaka vakacava cakava tiko mai ko vei keitou? Iko cava vakanini keitou tiko mai? O yau raica tiko na waqa, warai ni o kemudou. O koya mai va na tawa, mai matasawa. Tukuna sara vua o kovula, raica vakavinaka na kaba se iko solia tiko vei keitou, na waqa qori sa tiko sara e vanua. Tukuna o koya, kovula, sa raica la ni sa tiko vanua, biliga i wai. Sega, yaqona qori. I Eparama, raica tale mada vakavinaka na waqa qori. Tukuna o Eparama, i au raica tiko na waqa, kemudou warai ni raica na waqa. Tukuna o kovula, i Eparama, na waqa qori nomu solia tiko mai na kaba se sa muria tiko mai o koya. O koya na waqa qori vaka vei au sa tiko sara tiko ga e vanua. Tukuna o koya, kovula, sa raica la ni tiko vanua, biliga i wai. Waikalani, matai ni siga Vakaitavua. Na italanoa me baleti Yasisala. Biliga i wai me ogaoga. Sa vinaka turaga kei na marama na itinitini se na imudumudu ni wasewase ni noda botiboti ena veitokoni vinaka nei Punjas. Da vakavinavinakataki Punjas mada, vinaka vakalevu Punjas. Nomuni nanumi keimami saka tiko na lewe ni vanua mo ni tokoni keimami saka tiko ena veibotiboti. Ia sa na mai cava tiko ena botiboti ena yakavi nidai. Isa tiki, drau bula gone kei ra sira tara vakoro me qai ratou vata ga, ratou na vakaitavi tiko ena timi ni Kane Sevens mai Australia, na timi ni Global Fijian kei na Veivanua Brothers, vei mataqali Abele kei mataqali Dani. Boti na veicumu ra gone. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, ko ni, isa, Asia, vakanuinui vinaka tu yani na tikotiko ni keba ni mataivalu mai Nasinu, FTG. Isa, Arieta Rabuku, bula vinaka, sere tara vakaqori, vata ga vei iratou mai Nausori. Angela Tuiriabula, sere tara vakaqori, vata ga vei iratou mai Delaivadra. Namuka Macuata ena veiqaravi tiko ena bogi edaidai ena vuku ni soli. Vavarau tiko beka na soli qo mai Wakae Island. Ia turaga kei na marama sa na mai cava eke na yaua ni veiqaravi qo na botiboti. Namaka tale mai na Moniti. Au bai dredre sara vei au noqu laivi kemuni. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu nomuni dau vakamuri keitou mai na neitou Viti FM Facebook page. Namaka mai Moniti tou na qai veiraici tale. Au bebisaqo.